Hola, soy Felipe, su siervo de Nueva, Vida, and once again, thank you, Sam. Welcome, Phil. You know, the Bible is alive. Sabe, la Biblia es un libro vivo And powerful. y también es un libro poderoso. And I speak from experience saying these things Y yo hablo por experiencia cuando digo esto, because this past week I've been remembering when the Spirit of the living God made it alive in my life. y yo digo todo esto también porque la semana pasada me estaba acordando de cómo el Espíritu de Dios hizo que todo esto cobrara vida en mí. I remember specifically where I was, Me recuerdo específicamente en la situación que yo me encontraba. standing in my kitchen Estaba parado en la cocina de mi casa and reading what is now my favorite book of the Bible. y estaba justamente leyendo lo que ahora es mi libro favorito de la Biblia. It's my favorite because of what happened in the kitchen. Es mi favorito por lo que ocurrió ese día en mi cocina. It was found, I was reading John, the 15th chapter, Estaba leyendo en Juan capítulo 15. and I got to the 16th verse. Y cuando llegué al verso 16, I know I'd read this many times before, y ya lo había leído antes muchas veces, but this time it was like spiritual lightning hit me. pero en ese momento fue como que un rayo espiritual me tocó. When I read the words that Jesus was speaking to his disciples, Cuando leí las palabras de que Jesús hablaba con sus discípulos, and where he says, hey guys, you didn't choose me, y donde dice, ustedes no me eligieron a mí, I chose you. sino que yo los elegí a ustedes, dice. And instantly, I had this revelation Y fue instantáneamente que me llegó esa revelación, that God had chosen me. de que a mí también Dios me había elegido. Jesus wasn't just talking to his disciples way back then. Porque esas palabras de Jesús no eran tan solo para sus discípulos en aquellos He was tiempos, talking to me in my kitchen. sino que ahí en mi cocina Él me estaba hablando a mí. And it went right to my heart. Y esas palabras llegaron directamente a mi corazón. And I remember I was so full of hope and joy. Y recuerdo que me llené tanto de gozo y de esperanza. You know, Jesus said in that same chapter, it says, these things I've spoken to you that you may have joy to the fullest. Y esas palabras me llenaron de gozo y me acordaba y me puse a pensar de que Jesús dijo, yo les doy estas palabras para que ustedes vivan llenos de gozo. And there was tears of joy flowing from my eyes. Al punto que yo no podía dejar de llorar de gozo. And they were following on the pages of my Bible Y las lágrimas caían incluso a las páginas de mi Biblia. that I had underlined with all this colored ink. Y después me puse a subrayar con una pluma. And so all this ink was running all over the pages. Entonces toda la tinta se regó por las páginas, por las lágrimas que It was a cayeron. glorious day. Pero la verdad que fue un día muy glorioso. You know why? Because God in heaven broke the chains that bound me about rejection. ¿Y sabe por qué? Porque el Dios de los cielos rompió esas cadenas que estaban atando mi corazón. I knew I wasn't rejected. Yo sabía que no estaba siendo rechazado, I knew I wasn't abandoned. que no estaba siendo abandonado, That God had chosen me to be in his very own family. sino que Dios me había elegido a mí para ser parte de su propia, de su misma familia. Well, the reason I remember that was because of an unusual event that happened last week. Y la razón que yo me acordaba de todo eso es por algo que pasó extraño la semana pasada. One day last week, I got up after a sleepless night, La semana pasada me levanté después de una noche que no pude dormir bien. and I just kind of stumbled on my daily walk. Y como pude, me levanté a hacer mi caminata diaria. And when I got to the corner, I saw a friend of mine Cuando llegué a la esquina de la calle, miré a un amigo mío who was sitting by que himself. estaba ahí sentado él solito. And this friend has cerebral palsy. Y este amigo tiene una condición que atrofia sus músculos. And he's not able to move very freely. Y le cuesta un poco de trabajo moverse. It's hard for him to walk. Le cuesta trabajo caminar. But he does it every day with his wife, Pero de todos modos, él sale todos los días a caminar con su esposa, who supports him. quien lo apoya. But she wasn't there. Pero ella no estaba ahí ese día. And I said, hey, where's your wife? Entonces yo de inmediato le pregunté, hey, ¿dónde está tu esposa? Because I always see them together. Porque yo siempre los veo juntos. And he pointed
down the road, and here she was coming. Y fue ahí que él apuntó hacia un lado del camino y sí, ahí por ahí ella venía también. And I always try to cheer him up. Y yo siempre que lo miro le trato de alegrarlo con algo. So when they were together, all of a sudden I began to sing a song. Así es que cuando ellos ya se juntaron les empecé a cantar una canción That goes, together at last, que together forever. dice algo como al fin estamos juntos, para siempre juntos. We're tying a knot we never can sever. Estamos juntándonos con un nudo que nadie va a poder deshacer. I don't need sunshine now to turn my skies to blue. Ahora ya ni siquiera la luz del sol es necesaria para que me alegre el día. I don't need anything but you. Ya nada me hace falta porque te tengo a ti. So I sang them the little song and they laughed. Les canté esta cancioncita y eso les causó mucha gracia. And I went on my walk. Y yo seguí caminando. And the Spirit of God had me sing that song over and over and over again. Pero después sentí que el Espíritu me daba esa canción para cantarla una y otra vez. And I felt like he said, do you understand? The words to the simple song explain the meaning of life. Y sentía que esta canción explicaba de cierta manera el significado de la vida. And it reminded me of that morning in my kitchen when the Lord told me, I chose you. Porque me recordaba de ese momento en mi cocina cuando el Señor me decía, yo te elegí a ti. And of course the song begins, together at last. Y la canción empieza con estas palabras que dice, por fin estamos juntos. And together forever. Y vamos a estar juntos para siempre. That means, eternity. Eso significa la eternidad. We're tying a knot. En donde estamos amarrando este nudo. That's what God has done for you and for me. Y eso es justamente lo que Dios ha hecho por ti y por mí. He's put us together. Nos puso juntos. And nobody can separate y us. Nadie ni nada nos va a separar. And even when we get up and the day is cloudy and we're not feeling really good. Y aun cuando tengamos esos días que va a estar todo nublado y no nos sentimos muy bien. We still have joy. De todos modos vamos a tener gozo. That can flow through our hearts. Ese gozo que fluye a través de nuestros corazones. When we understand. Eso ocurre cuando entendemos. That God chose us. Que fue Dios quien nos eligió a nosotros. He brought us into his very own family. Que nos hizo parte de su misma y propia familia. And we, because we're in his family, y como estamos y somos parte de su familia, are wealthy. Así ya tenemos esta riqueza. We have great privileges. Tenemos muchos privilegios. The universe is ours in a way. Porque de cierto modo hasta el universo entero es parte de nosotros. Because we are in the family of God. Porque nosotros somos parte de la familia de Dios. So I'm hoping that you will remember. Así es que yo espero que usted recuerde. That God chose you. Que Dios te eligió a ti. You didn't choose him. Tú no lo elegiste a él. He, before you were born, antes aún de que tú nacieras, chose you to come into his very own family. Ya te había elegido a ser parte de su propia familia. And you have all the rights and privileges of being into this new adopted spiritual family. Y gracias a eso tienes todos los derechos y privilegios de ser parte de esta familia adoptiva. That is good news. Y esas son muy buenas nuevas. And I'm really happy to share the gospel with you today. Siempre me alegra compartir el evangelio con ustedes, especialmente hoy. Que Dios le bendiga.